Čaj od papira. Ne umire se od toga da čekaš u sebi skupljen kao porodica u sobi. Od drugog pravi ljudi ginu na obalama, na poljima, u džungli. Od vode, od groma, od tigra. A ti bi od bljeska tigrove kože u travi da skončaš. Tiho i mirno, bez krvi i krika, kao u knjigama, kao na krilu snježne kraljice. No, čekaj samo. Spustit će se večer ljetno preko grada i stvari i preko nas. Probudit ćeš se kao prašina na svom pisaćem stolu. Bolji će međutim od drugog umirati, na obalama, na poljima, u džungli. Od vode, od groma, od tigra.